Tamsir Samb aussi roog fa ke njaru te leyaame kaaga rek bug'um o kor Mama Kay, ndaa xan gar nam nu fika rek, xan gar. I njega mboy ndaa a jega wa mbarna ndet, ndaa koy a soɓanga ret fogiime wan ndet ka xan gar marqué tout leŋ a ndef, parce que ku xewna meke xaye rek e Mamar na inoox ka fop a inoox mana wage na inoox ka wege inoox in fo fop i mboga yaay, mboga faap. Mi ko gidma den to sant a den to ñanana den e xeɗan Roog a ɓaat jam fane a rax seytaane ndeer in bo ba seytaane waago rok ndeer in. Gidma yaay maak kana koy, yaay maak kana ci njala naaga den yoku meen, yaay maak Pata Fata wene jigéenes a ndef, weke ndef maages, weke ndef yaayes. Sant ama den to gidma den, parce que a felanga den de mbof pin den i, ndaa koy mbi'e kaaga a ngara a njaɓaniidam. We ngarna meen tout, sant ama den to gidma den. A gafaga koy keke Daouda Ndiaye in fo te mbiyami carrière quoi, mbiyami carrière. Wiin we fop daal andame daal reram fa den jam e to xeɗan jam fene ɓaato. Sant ama nuun to gidma nuun de. Mame Fatou, me gidma nuun to sant a nuun, nuun oy kaw ñale, parce que ya leyuma tiyeke bo fa ndiik leya xamo le kaga de a wara jeg e Korpiya Ñaxam a reɗ'anga meen ndeysaan, xeɗan Roog a yoɗin a wudan cer ke a jega ka te warna o lay teen, ndaa koy e comme Roog fi'anu naaga, xeɗan Roog a wodana den. Mais sant a nuun to gidma nuun de. Yokke yokke yok sax waagin mo ley, wallahi azim, yaam kam fa ɓutu rek, parce que keke leyma sax fo ami waagin mo ley i, yaam mi kam santana tela inoox i. Ndaa koy e sant ama nuun to gidma nuun. Elhadj, xeɗan keke ba gijaam meen, xeɗan bate gijaam meen, waye xeɗan téléphone lakas fa ando naye refe mi bo in fop mbaag nget meen quoi. E Mor Ka Senghor e xan Roog a fi'an jam, xana fi'an jam, a fi'an te refna maaga jam fop. Selaman Boul Farisine, sant ama den to gidma den, parce que Cheikh Saye ya tiyege rokna bo fa ndiik, chaque jour te xoyam audio ke woy a leyame mages meen naam te leyame andaxum an fiti neke fi'it neke. Mais axa Cheikh e o fica o ndeɓ na gisa fiic, o maak na gisa o fiic, keke leya neke yiif maak a ref nda an im ken tena te leyame ando ye kene rek ken xewu. Cheikh Sadibou bo faak koy i mbaktul leya te leyame kene roxe a garanga mbidof yaga roos ke jeg ma no ten leyne o kene koy xan xotkin i, nda koy a jeg compréhension quoi i, parce que comme meke xew to a took ke ɗaape a cuwaxale jawel foka ñaamel to ga'ano a mbiya ñaay wa cuwax ba a ɓisanidamo ten i, a nges ngese o waro xes ñaamo de ɓaato ɓis mbinna kon o Mamar teranga andu to kene i ñoowa to kene i soɓu meen. A refanga jamano yaago o fes a garanga meen, o ñaamanga mbin Mame Ndour, o ñaam mbin Ousmane Ka, ñaam mbin Jebe Sall, ñaam mbin Jebe Sall, waga ndaw in a re mbir kamil. Xeɗan Roog a yirmin a wasanin pagadum e i njeg mal ne mal in a jega jeg wa ando naye manquer a te ref Abdou Tongo yin Djiby Ndouta yin wen fop ndawle in to in fop yoon u e Mouhamad Senghor in. Xeɗan Roog a jegalan a wasanin pagaden a ɓutan cer den na barke anu Karim Roog a jalta i mbadna a mbey ten fiyane gam a caf quoi i, nda kaga fop cit Roog a ref axa i. Birama daal, Birama Faye magu moof u meke xator ten faktu firam mel ne in axa. Sant ama nuun koy, sant a nuun a paax a paax a paax paax. Oxu xetna meen daal ɓisid meen jangaru, xeɗan Roog a watnin, xeɗan Roog a watnin no barke anu Karim axa. Coor o leye ma feke xa ñaamegum fañim njaw leŋ caw ke tout ñaamegum ande jamano yaga kucur fe xup u kucur i ñaamegu naf kucur bo fudel naag dal wa o yer foofi wala o daw saaƴ ke min in mana Ndounokh xese ga xes nges ne soɓ ga njiɓala fod nafa sabab te doone na perong le xe o kooro ten sik un naak ke yaay maak o yongole fadanga de ngawa fo soow le kacang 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 o xesanga perong le a siwo maak ke doon kel fo soow bo me mana sukurof rek kene ñopra fo ten a Ndounokh i. Kon nak i sellana we adona rek, sellana adona e we yoqna meen, Roog a wasanin bo ci kanam a kanam e keke i mbina meen, xeɗan temero fiyel meen. Mi daal kam i saɓu taɓut dëgg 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 daal me ala daw me quoi, parce que itam meke itam foog i meke sax tige foog i mbaxna dawid me quoi e a yàlla toga ke itam aussi no xuroja fe ka andoona yee ten ref o cigeres a ñak fede faak e Roog a feed xaye a jeg wa te yoon teg na de mbugo ngar meke a ngawaare a koy affaire ka mat ka mato ɗom quoi i, comme ne Roog a dogal tu i ande dogal no yaal in nene ref axa. Djiby, jokam nuun a njal, jërë ngeen jëf. Elhadj a jega koy ma andoona yee tokores a ref Badara Dioum fede faak ino leyan te leyaame jege benn problème, xesam nges ne ɓeen mbinum te a voyager quoi e ga'a drapeau meke te etno deg ngan neke Badara Dioum te etu jego drapeau ngan neke a ref nawle in, nda o ga'angaan o xeefin quoi ñoom ne ɓel bo jam nande neen. Hélas daal andaam ee ke buguma lay daal ten refe li duuf xejul si kin li waaw i man nañ ko fi yemale rek ba beneen yoon inchallahu rabbi a. Joka njal kono fogole internet ke. Parce que xatam xat Joal gar meke wa Joal. A won nan xaye, parce que xaye nga kam internet fane te jeg wa andoona yee moofta den ma oxe ci yeso ndeɓe sa ref ana el Koli Sarr e fañaniram dara quoi, bo andoona yee sutwanga mbind ne rek xalaat ka tim dara bo yan numtoyid ka i tous xalaat kinum, a waaga ci'um, a waag mbaamrum i. A jega wa moofta mbaarna maaga tefes, sant ama den, gidma den, parce que leyma de émission fe de lay danga émission bi da goroon indi Joal, ma ne non, gaay li duuf xejul ci nag yi cin li, mais Joal émission bi mënu ma ko yóbbu Joal, parce que dafa am fu ma defee carrière bu sax dagg, am fa sumay morom, fekkante ak ñoom foofu, te dañoo war a toog ba fekk si leen. Kon du ma leen woo ñuy passe oto di ñëw Joal, kon du ma neex quoi. Moo tax ma ne dama koy defee Mar Fafako, mu ñëw fi nga xam ne fi laa cosaanoo, ma defe ko fi, sant leen, gërëm leen. Ah, ànd bi nag rafet na, dara yàquwu fi. Gis nga ngor si, saay bu ñib see géej dina ñëw ba suma kër ñu toog. Wallahi azim, Ousmane Kango, saay nu te gat na no mag a fiik xana gar mi des bo i moof. Billahi wallahi tallahi, waage fi semaine to leyame mbir nam fiyo to ken dafa yoon. Kon dara yàqooxe meen. Oxe ke suma doomu ndey la, i nanda nanir toujours, tout le temps i nanda nanir. Mi xoolane mi ñaada meke de, nda andam ke tam ke miña nuuna meen, yaam o tew oxe a yir'ange jeg e meen o tew neke na xaada yaaga ken o tew a faax saax gano i ngaranga ngar me i cuup mi i ndal num to ngaad i a mofana meen to jegino tew me. I no ken i njeg'u émission ne andoona yee i mbi'an meke no saate fe Mar Fafako, nderin koy le grand champion tireren fi fogum fi am di jami um weke ngat caate ka mbogreer e meke bo Joal, meke bo Mar Sulu, meke bo Mar naka lañ koy Mar Lodj, ten ref ka andoona yee wax dëgg Yàlla, macha Allah. Kon ɓato njoka no njal a paax rek, njoka njal i ngentan itam laya nuun ne émission Ndiom Ñaal neke rek a fitan inchallah, a soɓik les anciens gloires. Wa i njoka njal a paax a paax oxe andoona yee ten ref Thior Production TV, a fod na caméra fe, o pog no El Hadji Sene, a fog no micro le. I cooɗa nuun koy dig daje na émission fa lakas, na saate fa lakas, na champion fa lakas. Joka njal. Allô, ici, Erwan, ce samedi 13 mars 1999 à 10h00. C'est Thior qui vous présente la grande diva Khady Diouf, le grand Kangou Magro Omar Thiam. Thank you.